Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi, Bing! Mayong hapon, diya sa inyo ha. Wish na ko sa imo ha. Happy birthday. Bisag tuod wala ka diri sa imong pamilya, padayon sa imong kamayo. Ang Ginoo ra jud makabalo sa inyo ha. Kung ano sa jud niya ang inyong pagpanigamo. Once again, Bing, happy birthday. I love you. Hi Bilin, happy birthday. Nanginaot ko nga maayo imong birthday. Labi na sa imong kauban si Roy. Ngaot ko nga magpakinabtanay mo. Happy birthday Bilin. I love you. Hi Bilin, happy birthday. Sana maabot pa ka sa daghang katuwigan sa imong birthday. Happy birthday Lin. Beng, happy birthday, Beng. Nang hinaot ko sa imong birthday, maayon yung lawas ni Roy. Kana lang, guro, Beng. I love you. DJ Bombom. May gabi ide Roblin. Happy birthday di ay kining. Wishing you a good health always. Sa tibok nimong pamilya nimo. Bisan tuod o layo ka sa ilaha. Nakadiri sa Davao sila na sa layo. Stay healthy and God bless you. Love you, Rob. Once again, happy birthday and stay sipat. Bitaw. Tinuod. Atik lang bitaw. Once again, happy birthday, Rob. Hi, Kat. Happy birthday. We love you. Pinagkamunay. God bless. Hi guys, happy birthday. Wish na ko sa inyo dahil tagan kasi ng taspahin yung mapuli. May panglawas. Siglayo kayo sa itong pamilya. Laban ng Japon. Happy kasi ng birthday. Love you. Happy birthday, Gati. More birthdays to come. Enjoy your day. Happy birthday. Good morning, Long, my friend. Today is your birthday. Long, bago pa kong mata. Maulaw kong mag-greet sa imo ang happy birthday. Pero I do my best. Charot na. Long, once again, happy birthday. 25 na baka o 24? Long, wish na ko nimo na unta tagaan pagkagdas nga kinabuhi sa Ginoo o maayong panglawas o padayon lang sa imong journey kung asa ka padulong. Stay strong. Stay strong. Long, thank you everything. Bye-bye. Anak lang. Hi, Nakrobilin. Happy 18th birthday di ay nimo. Unta malipayon ka sa mong birthday and maayo kong panglawas mong pamilya o sabi niyang ikaw. Happy birthday na. Love you na. Kundangin na mong pakamaldita ha. Love you. Hi there. Happy birthday to you. Enjoy your day, Day. Tatagaan pa kayo taas sa kinabuhi sa Ginoo. Ug maayong panglawas sa kanunay. Stay sa imong kabuotan, nilabi na sa imong pagtabang sa imong mga ginikanan nga bisan pa man ikaw na minyo na ug naanay kaugalingon nga pamilya na naagapon ka nagasuporta sa ilaha. Again, happy birthday, Day Robilin. Enjoy your day. We love you so much. Bye. Happy birthday, Rose. God bless. Pag-iwan ako baby ni Pare Roy. Bless. Hindi ka muna. Happy
Hi, my loves. Happy birthday. Enjoy your day. Think positive always. Amping sa work. Huwag asun ka madto. Imo na lang, baby, akong gihulat. Walaton ko na yung mga anak, ha. Kay nanay, baby, si Maylene, si Arlene, si Miat, ako, sa floor. Ikaw na lang gidwala. Bye, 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 bye. Happy birthday. God bless. Mulag ko na, ha. Bantay Way Foods. Bye-bye. Happy birthday. God bless you always. And more birthday to come to you. Happy birthday. Nak padayon sa kabutan. Wala na ko ilain ng istorya. Maorat to. Happy 25th birthday, Robalyn!